Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен ҫӗнетнӗ Раҫҫейри ӗҫ центр Канаш хулинче пур. Халӗ вара улатӑрсем те ку ҫӗнӗлӗхпе паллашаҫҫӗ. Ну, чаще с какими вопросами люди обращаются? Ну, в основном они встают на поиск подходящей работы. Там кто остался без работы или, может, кто-то хочет сменить сферу деятельности, кто-то обращается за профобучением. Улатӑр тата Улатӑр районӗнчи ӗҫпе тивӗҫтерекен центр 570 ӗҫ вырӑнӗ пуррине пӗлтерет. 71 пӗрлешӳре ӗҫ алли кирлӗ. Ӗҫ шыракансемсӗр те мар, вӗсен хисепӗ 218 танлашать. Вӑй хурас текенсен кашнийӗн хӑйӗн кураторӗ пур. Вӑл ҫын мӗн ӗҫе вырнаҫичченех пулӑшса пырать. Ҫак вара пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Александр Егорович помог мне, все объяснил, все рассказал. Составили резюме. Вот будем в дальнейшем взаимодействовать. Да, взаимодействовать, работать. Районти тӗп сыватмӑша та ҫитсе курчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кунта пӗр ӗмӗр ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Компьютер томографне вырнаҫтарни тата та тӗрӗс диагноз лартма май памалла. Вӑл республикӑри томографсенчен уйрӑлса тӑрать. Тухтӑрсем халӗ унпа ӗҫлеме вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Улатӑр хулин социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн ӗҫне тишкерессипе ҫыхӑннӑ анлӑ канашлӑвӑн ларӑвӗнче вара хулана аталантармалли ятарлӑ карта тумалли пирки калаҫрӗҫ. Муниципалитетра коммуналлӑ хуҫалӑх пайӗнче хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем пур-ха. Ку тытӑма ҫитес ҫулта тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарма палӑртаҫҫӗ. 2035-мӗш ҫулччен кунта пысӑк пӗлтерӗшлӗ 42 проект пурнӑҫласшӑн. Тепӗр икӗ ҫултан технопарк та уҫма палӑртаҫҫӗ.